Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang di channel Studio Herbal. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan alami yang ampuh untuk menyembuhkan segala macam penyakit pernafasan. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali jangan lupa subscribe dan klik juga loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa memberikan informasi menarik lainnya. Daun patikan kebo atau daun biji kacang yang kerap dianggap sebagai gulma atau tanaman pengganggu di dalam dunia pertanian ternyata memiliki banyak manfaat bagi kesehatan. Daun patikan kebo yang memiliki nama ilmiah Euphorbia merupakan tanaman herbal yang hampir semua bagiannya memiliki kegunaan. Meski begitu, ketika baru dipetik, daun patikan kebo akan mengeluarkan getah berwarna putih seperti susu. Kandungan daun patikan kebo diantaranya natrium, kalsium, kalium, dan litium. Selain itu, patikan kebo juga kaya akan vitamin C, fenolik, dan beta karoten. Manfaat patikan kebo yaitu untuk mengurangi gangguan pernafasan seperti asma. Bagaimana caranya? Simak terus video ini sampai selesai. Yang pertama, Anda siapkan 4 buah patikan kebo, lalu setelah itu iris kecil-kecil. Setelahnya cuci bersih agar debu ataupun kotoran yang menempel bisa bersih dari daun patikan kebo. Setelah itu siapkan 2-3 gelas air putih ke dalam panci. Setelahnya Anda rebus sampai airnya tersisa menjadi 1 gelas. Setelah mendidih dan airnya tersisa menjadi 1 gelas, lalu matikan apinya dan saring ke dalam gelas. Setelah itu, Anda bisa menambahkan madu ataupun juga gula batu sebagai penambah rasa. Minum herbal ini setiap hari sebelum Anda sarapan. Insya Allah semua macam penyakit saluran pernafasan akan sembuh. Hal ini karena daun patikan kebo memiliki kandungan yang mirip dengan obat antiastatik yang memberikan efek rileks terhadap saluran udara atau bronkus. Obat antiseptik biasanya digunakan untuk membantu mengurangi gejala asma. Selain asma, daun patikan kebo juga dapat digunakan untuk pengobatan tradisional pada sakit tenggorokan, batuk kronis, bahkan bronkitis. Baik teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan juga menambah wawasan baru bagi Anda. Tonton juga video lainnya di channel Studio Herbal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.